Gadu á de a osu. Yu, Ugu, i dede tide. A sani san i suku, we da yu o fende en. A mi abi deki a teke a ini wan frinti. A nownow ya be mi e begi, ná bali so, ná bali so baa. Mi á mu taki taanga. Oho, mi e bali, ya yee sani ete. We enke mi taigi i, a sani san mi o du o moo ogii. Ná bali so. A o moo ogii ye. Go teke a moni tyai kon, a ná mi i e kai wan frinti. Leti ya mi o taampu wakiti a moni, ná tyai en kon bene 5 miniti da yu o si. Meke u á du en so ye. Meke u á du san? Bika. Oh, papa. San pasa? A mi mati a nownow be kon ya. Kai mi Johnny Boy. Fa ai go, meneer? Fa ai go anga i? Sama na a boompikin ya? A mi pikin sisa pikin. A mu kai mi omu. Oh, oké, ai neefje, a sisa fi i pikin. Eeye. A gewoon mi taki, mi be kon luku i even. Bika a langa mi anga i á miti. Dati bun. Ne mi taki dati, fa i kan abi wan mati da i nái go luku en. Dati a tuu. A nownow be. Welkom ye, mi baala. Welkom. A nownow be, san i e seeka anga baisigi fi i? San mi e taki now? A ná a moni u kon fu kon teke ya? Moni, kon, meke mi anga i taki ya. Kon, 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 u á mu taki a sama fesi so. I si, a man ya tu, mi si a fasi fa ai du sani, en now mi lesi en puu. Meke mi handel a sani ya, bika a wan koniman, bika a ná o poi kisi mi anga den koni taki fi en. No, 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 mi wani a moni tide, mi á wani kon kolikoli en. Meke a pai, meke a pai a moni nownow. Taki rustig. San i e kon taigi mi now? Mi o teke a moni ne en. Ya sabi sowtu plan a man ya meke kaba. A sani san a wani du tu, na kolikoli u te enke u feegete, ma a ná o poi. Efu mi á kolikoli en enke den politiki sama, u lasi a moni. Daaliki a o kon taigi u taki a abi wan moni fu gi a neefje fi en. Bika a komoto a foto kon luku en te ya. Dus now a ná abi moni. Yee, a moni, moni, moni tide, mi á wani yee neks, a moni, moni. Mi o teke a moni ne en. Tide, tide seefi a o gi mi a moni. Efu mi á gebruik a politiki tongo fu mi, u o lasi a moni o. I sabi san, go a osu. A nownow be. Bigin go a osu, da i fika mi, meke mi anga en taki. Solugu taki kon anga a moni a osu ye. Na span yu o fende a moni. Ofu i ná e fitoow mi? Mi o go a osu, mi wakiti fi i, efu i á kon anga a moni da yu o si. Kon anga a moni a osu tu. Binnen 15 minuten mi de a osu. Waka moi moi. En mi kon anga a moni. Ehe. Ogu. Fa i taki? We di i kon a ini se ya i be e bali, i be e ligei. Mi be e bigin e feele ya, toobi u abi, san meke u e kwali? Kaba ye, fa mi kan kon de ya e kwali anga i? Oo. Na uman fu mi be wani stress mi ye. Ala dei den uman e lon baka moni. Sabi fa den de tu. Ma oom, i mu pai en moni? No, a á mu pai mi, a wan toli mi anga en e taki. Na en anga mi uman be abi wan moni toli. Ma den taki a sani seeka kaba, mi á sabi san i du a uman fu mi ye. A uman fu mi giili, a á poi wakiti, e bali taki kon go, kon go, kon go. Kon go kii en, da u teke a moni. Ma mi yee i taki mi omu mu pai tide. Oh no, tide noiti, kaba ye. Mi anga en taki a sani. Eigenlijk na toli de u be e taki so net. Ugu, i taki a meisje ya na yu, a yu neefje? Eeye, a mi pikin sisa pikin. A moi, a moi ye. Na ati bon ye, a san mi si a dati mi e taki. Yu o denki taki a dyonson na ape a komoto fu a se. I sabi, den wataa mama tu. We kan taki a mi pikin ye. Oho, kaba, ha, dyonson yu o naki mi anga baisigi fi yu. Sorry baa, da i kon taampu dise. A omu fi i á wani naki mi anga baisigi. Ei. I mu e kon e luku a omu fi i ye. Mi be lobi fu kon ye. Eeye, a be lobi fu kon luku mi ye. Oho, Ugu, ma i tyai en ye. I ná e meke sama sabi den famii fi i seefi. San meke u á mati? Tochi. Ya, oom. Yu o poi go teke a kaapusa fu mi gi mi. Du gaw ye. Den chikungunya masikita ya. Den o kii sama ye. Oh, oké. I kaba anga a baisigi? Oh, eeye, a kaba, mi kaba. Seeka a baisigi fi i bun ye, bika a kan booko a pasi. Ná booko, den sani ná o pasa. Meke mi anga i go makandaa na Eze osu gi a vergadering. Ma yu e yee mi? Oké, i taki wan sani? Mi taki meke u go a Eze osu, na anda a kon makandaa de. Oh, na anda a vergadering o de. Oh, i taki. Oh, na pe u go. Eeye, mi baala, na anda u e go nownow. Da bun. Meisje, ná e kon gi omu odi fosi a gwe. I sabi den pikin fu tide, den ná abi lesipeki, dus i mu e leli den lesipeki. Pe a de, a ná e kon gi odi no? Kon meke u gwe, a nownow ebe, kon meke u gwe fika a meisje. Taa leisi a sa kon gi odi. Baala, mati, luku pe yu e go. Ugu. I sabi a sani san den be o taki na a vergadering tu, ete? Mi feegete en kaba, ma den sama den nái kon op tijd a den vergadering ye. Omen, mi á sabi, yu e gi den a yuu, toch den e kon lati. Dati a baakaman problem ye. Gaan problem. Ma u ná e si en enke problem ye. Fu dati ede u e tan kon lati. Eeye, efu den sama e kon op tijd na vergadering, da u kan taki moo ipi sani, da u kan los bepaalde problemen op. Oh, ma kon u go luku san den o taki tide. A langa yu á wasi a baisigii fi i ya. Oh, mi fegete. Mi ondoo bee tu. Mi be fii en kaba ye, ma mi á sabi san meke mi holi en so langa. Oi. A gei enke den teke wan tetei, da den tei mi bee, da den hali en. Ai. San i fende nyan tide? Mi á sabi o. I be mu sabi san anga san i nyan tide. Meke u go, meke u go, mi o poi holi en, mi sabi san mi o du. Ugu. Oh. Mi á poi go, mi á poi. Mi o lon go a ini wan busi ini ya ye. A busi? Ofu no, mi o go a osu. Yu o go a osu? Mi o go a osu. Mi á poi, mi á poi holi en. We, i be kan go a ini a busi ya go du en o. Mi? Ye. Mi sowan gaan gaan kabiten ná taki a sani de moo ye. A mi osu mi o go du mi sani ye. Mi o go a osu. Mi o kon dadelijk na a vergadering. Ai, Ugu, mi e go ye. Yu o doo osu. Kon go lon go taigi en taki mi e, ye, mi o kon, mi o kon. Taigi den wan pikin diarree. Oi, ai boi, mi howpu taki Ugu de a osu. Sama de na ape? Oh, i be de a osu? Mi denki taki ná wan sama de a osu. No, mi be de a ini se. Mi denki yu anga mi omu be gwe. Oh, a di ai kon a osu ete? No, yu anga en be go makandaa tu. A pasi u be de go ape o, ne u be taki dati u ná o go moo. A taigi mi taki a be o daai kon baka a osu. Mi denki taki a be de ya kaba. Oh, mi teke a moo syatu pasi. Dyonson a o kon ya. Mi á howpu sani pasa anga en. No, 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 kaba ye. Sani ná o pasa anga en, a kaba. Oh, i sabi taki mi fegete fu akisi yu nen. Taigi mi moi lebi sani, san na a moi nen fi i baka? Mi de kai Tootyi. Eh? Tootyi a mi nen. Tootyi, hey. A musu fu de wan nen fu wan engel. I sabi, mi sabi taki ala moi umanpikin abi wan moi nen. Zeker a nen fi i wani taki faya. A faya fu Tootyi, ai schijn go a mi ati. Tootyi, yu a wan moi sani san Gadu meke. Gaantangi, Monel. Fosi mi be lobi i ye, ma now mi e law gi i. Kande tamaa da a dede mi o dede gi i. Mi wani akisi i wan sani. San na en? San mi musu du fu kon moo koosibei fi i? Bika mi wani kon moo koosibei na a ati fi i ye. Fa mi taampu ya nownow tu, mi wani solugu i kaba. Mi ná e fusutan san i wani taki ye. A sani san mi wani taki ye, na taki mi anga i tu. Taigi mi fa mi anga i kan toon wan. I sabi tu, wan sama sa kan luku i, wan sama sa kan de anga i, solugu i bun. Mi wani fi i toon mi lebi mama. Hey, tuu ye. Mi á sabi san fu du ye. Fa mi o kai yu, ya mi hii goontapu nownow. Sani á de na goontapu ya fu mi kan gafaya anga en ye. Bika i moi moo den sani de. A fesi fi i e gei wan apaa. Mi wani biti i kaba. Omu, taigi mi san i wani no ye, daai daai ye. Tootyi, mi wani sabi san mi kan du fu mi toon wan man fi i. I si enke yu o poi anga mi? Taki san i wani, winsi a wan sama ede mi o go koti en tyai kon. Tootyi, mi moi lebi sani, ala sani mi kan du gi i. Be, efi i wani mi, da i mu solugu mi bun. Bai mi moi koosu gi mi anga den sowtu sani na ape. Da mi de fi i kaba. Dati ala? Den sani de namo, mi denki i be o akisi mi moo dii sani. Kaba baa, fa i boonkopu so? Bika mi denki taki i be o akisi mi sani enke Lexus so. Direct mi be o lon go bai wan gi i. Mi be lobi waka anga tyaipi moni a sitaati ye. Tootyi, te mi anga i de tu, a fasi fa mi e go e solugu i luku a sikin fi i. Ná wan pikin santi seefi o kai a i tapu. Luku wan pikin stof na ape kaba. Fu, fu. Santi á de a mi sikin. Oh, no, no, mi si wan pikin stof tapu a bobi fi i. Tootyi, efu mi á de anga i, mi o dede ye. A den tu sani ya mi e si a mi fesi now. Tootyi, mi wani fi i yeepi mi. Bika efu mi á de anga yu, da mi e si taki mi o dede. Tamaa, mi o kon ya baka ye. Mi o tyai moni kon fiingi a i tapu ya. Mi o tyai i go a wan wenki, da i kan bai a susu di i wani. Mi á poi go a sitaati anga i so. Bai den sani gi mi meke mi si taki yu o poi so. Mi tyai den kon gi i ya. Eeye. I wani si den fosi. Da ala peesi i kan tyai mi go. Da tamaa mi e kon. Yu á mu taigi i oom taki mi kon ya ye. Tamaa mi o kon ya enke te wan dagu sabi taki wan bon de a wan peesi. Mi o kon, kande u kan boli wan switi sani sama. Hehe, tootyi, tootyi. Den futu fi i de o kii manengee ye. Fa mi waka kon ya baka, Gadu. Yu á mu taigi i oom taki mi kon ya ye. Tootyi, tootyi, ke mi holi. Kaba ye. Na a magneet san Gadu poti a i sikin e hali mi so, a ná mi du ye. Tootyi o. Nai. Amaka. San i du anga a yapo fu mi? Amaka, taigi mi sama gi i den sani ya. I de a ini gaan problem. Amaka, sowtu man bai ala den sani ya gi i? Taigi mi ye. San i du anga den koosi sani fu mi? A akisi de yu e akisi mi. A piki i mu piki mi. Sama bai den sani ya gi i? Sama bai san gi mi? Kisi yo. Nai, i feegete baka. A yu seefi bai den sani ya gi mi. A tasi anga a yapo de. A dei san u be toow. Mi bai den tasi ya? San meke a noti e dwengi mi fu mi biibi den sani san yu e taki? Now yu e taki a mi bai den sani ya. A ná mi bai den ye. En den sani ya i ná o holi den a osu ya. Dus bigin taigi mi ye, pe i komoto anga ala den moi sani ya. San a yu problem? Yu e meke mi nái fitoow i moo ye, meisje. A yu bai den. Now mi abi bewijs. Mi kisi i. San ne? Yu á wani taki to? Yu e si ala den moi koosi ya? San e pasa anga i tide? Disi a ná wan pikin sani. Mi ná o fika a sani ya go so seefi seefi. A toli ya á mu taki. Ala sama mu sabi a toli ya. Kande a lanti fesi yu o piki mi now. Mi e si taki i bigin baka ye. Mi bigin baka. A wan sani yu e go du, ná kokoli mi. Ná span. Tide bakadina u o go a kondee masaa fu taki a sani ya. En te u komoto fu a kondee masaa, da mi o go a den sama fi i. Da efu toki e sitee ete, da u o go a wan bonuman. Meke a koti a luku gi mi, mi wani sabi san e pasa. Mi o holi den sani enke bewijs, mi o tyai den go poti a wan mati fu mi osu. San meke i e suku toobi anga mi ala dei so? Yu de a ini gaan problem ye. Sowtu sani e toobi a man ya? Den sani san a bai gi mi. Mi howpu taki i oma de a osu. Nono, mi oma á de a osu. Kon ya, kon ya, kon ya, kon ya. Meke u taampu dise. Kon, kon, kon snel. A mall mi komoto dyonson na ape. Mi bai wantu moi koosi gi i. Luku go a ini a saka ini, yu o si taki mi sabi bai sani. Ee, ala den sani ya fu mi? Alamala fu yu. Ma fa yu e taki so? Bika mi á bigi ete. I lobi den? Ma mi lobi den, den moi ye. Gi yu mi bai den. Mi kan gi yu wan baasa. Gaantangi ye. Wakti, wakti, fa yu e banda mi so? Hei. I lobi den? Mi lobi den. Den moi, mi lobi a tasi. I si a tasi ya, disi a Calvin Klein ye, origineel, a ná nep wan. Eeye, na a wenki fu u mall na ape mi be bestel en langa langa, a komoto na fabriek kon ya. Den sama de gaw, efu den bestel en tide mi kisi en, ye si a leer to. Mi lobi ye. Disi a wan olifant leer ye, a ná den kunst sani. Mi lobi ala sani. Hei, gaan Gadu, gaantangi ye. Wakti baa. San pasa? Oh, na baasa, san e baasa mi ya, a gei enke a fusutan fu mi a nái wooko moo. Oh, a buulu fu mi seefi stop waka ini mi sikin. Da sowtu siki na a wan dati? Disi na baasa siki. I si fa u bigin ya, Tootyi? Te mi kaba fu seeka i to, Tootyi, yuseefi na u biibi. Mi lebi sani, mi o solugu i te. Yu, te mi kaba anga i, fa mi o go e saka lobi gi i so, ala den uman o feele fu kon waka a i se. Di mi si i, mi denki a grap i be e meke. Grap? Mi? Sama ná abi moni enke mi? 10 fu yu ná o poi nyan ala a moni fu mi. Ye si, i si a gaan stadion san den bow? Eeye, eeye. I sabi pe a de to? Eeye, mi sabi pe a de. Da a mi dda be abi a goon de. Ha. Da yu a wan guduman tu. Ye si fa mi e weti en kon taki mi a guduman to? Now a mi e yuu a doti de gi lanti. Bika mi á seli a doti gi den pe den bow a stadion de. Hey. Den nái pai mi te mun tapu, nono, ala wiki den e pai mi. Oho, a laatste cheque mi á go teke en ete. Bijna mi nái biibi. Mi feegete. Fa dati ede mi e taigi i, den pikin pikin sani san mi tyai kon gi i ya, a ná tyai ete. Te mi anga i taki fiti to, da iseefi o si fa mi o solugu i. I ná o abi problem moo. A merk de na ape ye. I lobi den sani san i wei ya? Ná taigi mi taki i á lobi en. Mi lobi den, fu dati ede meke mi e akisi. I wani bai taa kleur gi i? Wan hii dosijn mi o bai gi i. 12 gi mi. Mi nái taki san mi á poi du ye, Tootyi. Mi lobi. Oh, san pasa baka? A gei enke i verdoof mi hii sikin. Hey. Oh, mi e langa, Tootyi. Ala bon a ini mi sikin. Opo baa, opo baa, no, opo komoto a doti na ape. Daalek mi omo kon ya, ya mu kon si ya. Oh, oh. I omo kon baka, kon baka. No, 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 den yuu ya e kon a osu. Oke, da mi ná o fika tumisi langa moo. I sabi, holi den sani na ape. Luku den bun ye, wan taa leisi mi o kon luku. Later da mi o tyai wantu moi sani kon gi i. Oke, oke. A no be e law ye, Gadu. Go fosi mi omu kon kisi ya ye. Oke, oke, mi e gwe kaba. Later mi o kon luku i ye. Eeye, eeye, later. Ya mu go a ná wan peesi ye. Go no. Ee Kabiten. Eya. Ai, Kabiten. Eya. Kon ya tide. Ehe. Mi kon mindii ya, fu di mi abi tyai pikin sani fu taigi unu. Politiki fa mi ya oli baaki, fa papa. Den baala fu mi ya. Now di den keur a project fu u bun, a bo bun efu SG, a baala fu u sa sidon ya go na a fesa gi u. Wi abi unu tu. Osugi? Osugi seei wanti. Sowtu osugi? Gi san? Fa u kan du sowan sani? Den sama bendi u bendi. Dus fu ala den sani san u yee fu osugi, da u wani du a sani ya. Na en u wani poti tapu a lijst. Sowtu bun sani a o poi du gi u a ini a assemblee? A no mi be sidon tapu i mofu. Saide meke mi á man go? San meke i wani go? I sabi taki yu á bun. I ná o poi tapu mi ye, i seefi meke fowtu, yu a libisama. Mi a wan ogii meti. We, yu a ná wan meti ye. Tide yu o miti anga wan tigi. Mi dati mi nái feele ye, i ná o poi tapu mi. I bigin e feele mi o. Yu wani poli sani gi mi. Mi ná o poi poli sani gi i. Mi ná o poi tapu i. We, tide baala, yu o sabi sama a mi. Efu u meke a bia ya go na ape, a o go meke weti a ini a assemblee taki ala den pikin uman fu u mu waka soso sikin a sitaati. A man ya, soso pikin uman sani de a ini en ede ini, mi be taigi u. U kan poti en enke voorzitter fu a uman sama komesi. Ma san u be taigi mi? U á wani. Hii dei mi e si fa ai pasa anga omen uman go a hotel ini. Da a mu go taki gi mi a foto anda. Ke u si kon a moo bunbun sama ye. Sabi san yu e taki ye. Yu, da san o pasa? U ná o poti i tapu a lijst ye. I denki a so ai go? A nunu ebe. A nunu ebe. San? Di u omen aki, u si taa bunu fa en be o tan man den. En u go tei fesi dawala. Keku ya ke, fa i saide ya sa go, mi moo ogii, u soso i tan ligei. Yu á abi leti, ma toku yu e meke wan fowtu. Osugi, a ná a juiste sama. A sani san u e gi en ya u e kai mandaat. Ma a á lobi mandaat, a fraudaat u mu gi en. Bika a makiti san u e gi en ya, a fu e law den uman sama. Te a sidon ape kaba. A bia ya, a wan bia di sabi tyaipi sani fu politiki. Ná wan sama a ini a kondee ya no poi du politiki moo en. I si, ala sama sabi. I sabi sani fu politiki. En na a sani de mi e taki. A lobi politiki, politiki. A so a o kon politiki den uman fu u ya tyai gwe. U ná o poti Osugi tapu a lijst ye, suku wan taa sama. Mi dati e go. Mi ná o meke i go. Zomaar i e taki. I ta wei den di u maki kai anu nu ebe. Sowtu taa sani de fu mi du? Di bonu hedi fi den ná o du politiki. Tyoko i labu. San meke i wani fu a go? Saide meke i wani fu a go? Efu a wan taa sama, da a go. Holi ondoo. Ta du holi ondoo. Sidon baala. A sani ya ná wani kon makandaa moo. Meke u poti wan taa dei. Kande tapu wan taa dei da u kan sidon rustig. Da u kan taki san u wani tuutuu. Eeye, kon suku wan taa dei, wan taa dei. Poti wan taa dei, poti wan taa dei. Mi mu de gaan womi kaa e melo soni nango lee. Ei, taawan go toon daka, now u bo du en nownow, kon da kai di daka kon. U kon anga wan moo bun dei. A dati mi wani, mi e bigin go a mi osu. Ya de ya di u pai andi taa anu nu ebe. Di seefi bifo i lasi fotanda. Ebe be aki fu paati na fi i wan tyako be. I na a politiki fa i kon aki yu lopu yu. San meke i e libi anga mi so anu nu ebe? Mi anga yu a baala u de o. I sabi fa u be e libi anga useefi. Te sani e go bun gi mi, da i kan fende wini to. Mi e meke moiti fu du ala sani fi i kan tan a mi baka. Mi de kabakaba fu gi i wan moni tu. Osu di a de fu gi mi moni ye. Mi sabi taki a sondee politiki sama e wooko, mi á wani moni. I fegete taki miseefi be de a ini politiki tu. Dus ná kon anga a sani de a mi tapu ye. Osu di mi sabi sowtu post o bun gi i, mi sabi sowtu post o fiti gi ala sama san e libi a ini a kondee ya. Efu i be wani du wan sani san abi fu du nanga uman sama, enhen, da mi be o stem gi i. Of voorzitter fu wan kolanti san den e kai Vrouwenzaken, Vrouwendagblad, baala, da gawgaw mi be o stem gi i. Bika mi sabi fa yu a wan dagu, yu á poti koto da i pasa. Ma gi den sowtu belangrijk posisi ya fu go a ini assemblee mi á de ye. No. Mi sabi tumisi bun ye, Osu di, a ná a wooko ya. Mi á de. Okei. Da i waka anga mi kon a mi wagi. Mi mu waka anga i kon a i wagi. Mi si kaba taki na e rei a pokolo san i be e rei moo. Ofu i wani taki mi mu kon luku fa a wagi fi i bow a ini se? Okei, mi e kon ye. No, a á de fi i kon. Wakti, dadelijk mi o kon miti i anda. Mi sabi sama san abi helikopter ye, Osu di. Noiti den kon akisi mi fu mi waka anga den go a den helikopter. Sama sabi fa i du kon na a moni fi i bai a wagi de. Tide na a dei yu e pee echte man. Yu e taki bigi. Luku a diingi san mi be tyai kon gi i ya. Luku ya, disi mi tyai kon gi i fi i kisi iseefi, a kande dadelijk yu o fusutan mi. Dus efu mi diingi en, da ala sani o kengi, mi o bigin e fusutan en. Mi mu diingi en fosi. Da a sani ya á bun gi mi. Bika efu mi mu diingi a sani ya fosi mi o bigin e fusutan sani. Eigenlijk mi á be meke i kon ya bika i wani taigi mi taki mi ná abi fusutan. Yu e fusutan mi? Dus nownow yu abi wan diingi san e meke sama kisi en fusutan. Dus anga a diingi ya yu e waka e law sama fu den kan taampu a i baka stem gi i. Eigenlijk mi e paati diingi san e meke sama lasi den fusutan. Yu á mu gi den wan diingi fu den kan fusutan sani moo bun. Yee, ya mi sabi yu, Osuji. A ná tide yali mi sabi den doti sani san yu e du. Yu á poi daai mi fusutan. Ala den pikin oplichter wooko fi i tu. Ala den sani de mi sabi. En a commissie san den opo now fu onderzoek fraude sani. Mi feegete sowtu nen den gi en yee. Efu den waka kon ya nownow, taampu na poort fu mi na ape, da den si yu. Den o breiti fu kisi i. Wi alamala sabi den waka waka fi i, ofu di den poti i go anda, da i denki taki wi á sabi san i be du, hein? Ma mi baala, mi nái span efu yu á wani holi baka gi mi. Ma mi wani fi i teke a sani ya. A wan kado mi tyai kon gi i, yu á mu gi mi sowan syen. Teke en namo. Saide meke i tyai en kon gi mi eigenlijk? I tyai wan kado kon gi mi. Mi sabi taki a bai i wani bai mi, yee. Yu e si mi enke wan sama san i kan gi wan dii sani fu mi kon taki gi i, fu mi kan stem gi i. Saka en poti a doti de. Okei, da wi o miti. Eeye, wi o miti. Wi o miti a kuutu ape baka. Okei, pasa wan switi dei. Ná feele, mi o de ape. Disi a wan dii wan yee. Meke mi luku efu a ná nep wan yee. Ai gwe kaba. Enhen. Ai lei gwe. Now yu e kaba ala den uman ini a kondee ya fu di i bai wan tweedehands wagi. Fu dati ede den taampu a i baka. A man peesi fi iseefi nái siibi. Yeepi en meiti, ma now. Lasitan efu a wan Lexus i be lei kon ya. Efu i be de wan fu den sama san be poi bai gaan Prado anga Tundra, da a kaba i be o kaba ala den uman ini a kondee ya. Ná wan be o go e luku sama enke u moo. A fu dati ede meke mi e taigi unu nownow taki osu gi na a juiste sama gi a posisi. Andi? Eeye, taa sama ná o poi du a wooko bun moo enke Osuji. Ma ya bebe u foi kon aki o. Mi go sidon denki ala den sani san a bia ya du gi a kondee ya tu. A fosi dei di u be taki a toli ya, mi á be gebruik mi fusutan. A fosi leisi a how mi be taki sani, mi be e dyalusu ne en tapu. Mi be du enke mi á sabi san a bia ya poi du. Ma di mi go sidon denki a toli bunbun, ne mi kon si taki ná taki a be wan zomaar bia, ma na Osuji. Na en solugu taki den asfalteer a pasi fu u. A nunu en be yuu en tapu ande u. U á be sabi taki Osuji be feti a oorlog gi u. A sikiifi biifi go a omen lanti kantoo. Fa lanti e poti den pijp nownow fu tyai wataa kon gi u ya, a Osuji feti gi a sani ya o. U kan gi en a wooko. Di mi go sidon luku ala den sani san Osuji du, a be foondoo mi. Ai, ka sondi wanten. Mi go ne en osu, ne mi go seke en ana, na so mi kon seke en ana. Osuji na wan man. Kande u á be sabi, ma a be sikiifi wan artikel a ini a kolanti fu u kondee. En a ini a kolanti na ape, sabi san a sikiifi? Omen moi sani abaa a kondee fu u ya a sikiifi. A be sikiifi fa a kondee ya bigin te enke fa a kon de now. Un sabi taki a bia san sidon ya, Osuji, a sikiifi wan biifi go te na president abaa u? Osuji u o sende go. Meke mi si wan man san o poi taampu sei Osuji. A sama de en mma meke en ete. Fu u sende go na a assemblee, taawan á de ye. Osuji, mi e feliciteer yu. Na Osuji na a sama san u o sende go fu go du a wooko. Amaka baby. Ehe, a nunu. Mi o go even a wan vergadering ye. Oké. Mi ná o fika anda tumisi langa. Wakti ye, Nai. San yu e tyai na ape, san yu e kibii gi mi? Kibii? Den sani ya, a fu di mi e holi den so? Mi akisi wan sani ye, san yu abi na ape? Mi si wan sani eside, a sama de o dede. A Sineisi pingo e seli wan susu gi mi. A susu a 100 SRD, pingo e seli en gi mi 400 SRD. Fu saide? Sowtu susu? Kon u si a susu. A susu san mi be bai, wakti, luku a susu ya. Mi pasa a wan taa wenki eside, mi si a seefi susu ya. 100 SRD a de ape. Da san yu e du anga a yapon ya? A sani san miti mi anga a yapon ya, disi moo ogii ye. A yapon ya de á siteki en bun. En yu e si pasa a materiaal ya. Fu dati ede te mi anga yu be e waka sitaati, sama be e daai luku yu so, ala nasi fi i den e si. Mi á be let op ye, kon luku a mati fu mi taigi mi, efu i be si fa mi be e si en. Mi á wani taigi i fa mi e fii ye. Mi á be wani taigi i ye, ma a Sineisi pingo e toon, a nep mi. Fa a kan seli den sani ya gi mi? Efu mi be sabi taki ala sama be o go e si a sani fi i. Nai, ma a susu ya, bijna 2 yali kaba mi abi en. Dus a so langa yu e waka sitaati kaba anga a nep sani ya. En i sabi, a yapon seefi á be mu dii so. A now pas mi e si a yapon ya a wantu wenki fu 100 SRD. San meke pingo e libi anga mi so? Fu di mi taigi en taki mi wani kwaliteit sani, ne a keende prijs. Pingo o dede o. Mi o kii pingo tide, seni en go a Sina meke den beli en. Nai. Amaka, go na a pastor fu a keliki fu mi, da i taigi en taki den sooto mi ye. Taigi mi mma anga mi dda tu taki den o sooto mi. Bika mi o kii pingo tide. Saide meke pingo e koli mi so? A Sineisi á si mi enke don sama. A fu di mi lobi i meke pingo e kisi mi so ye. Na anda mi e go nownow, mi anga en mu taki a taki ya. San teke i so langa? Mi tootyi, ala leisi te mi e si mi aten naki mi o taanga ye, ma ná span. Mi abi bun nyunsu gi i, a de a osu? No, a á de a osu. Ná wan sama de ya. Mi nái kon ya te mi miti en. San a disi? Opo en da yu o si. A nunu ebe, pe i komoto anga den wan ya? Italië. Italië? Mi taigi i kaba taki wan moi uman enke yu, yu á mu wei bunkopu sani. O, mi feegete fu taigi i taki mi abi wan pikin baala a ini Italië. Anga den susu ya? Luku san sikiifi na ape, made in Italië. Oho, a gi mi i bai den. Sende mi sende teke den, a net net a dosu doo Saanan. A pikin baala fu mi sende den gi mi. Wan mati fi en a wan piloot, ne den fee tyai den sani ya kon gi mi. Fu dati ede mi fende den so snel. A di enke den koboloiki a wan ya ye. No, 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 sama á koboloiki den. Ma luku ya. I sabi san pasa? I sabi taki te a Europa a baala fu mi e libi, Italië to. Dus da mi taigi en meke a akisi wantu oyibo, dati a weti sama, fu pasi den susu luku, omdat mi á be sabi precies san na a maat fi i. Ne mi taigi en fini fini fa i bow. Bika mi á wani taki den seni wan sani kon ya, da baka dati mi abi fu seni en gwe baka. Dus a omen oyibo pasi a susu ya. Fu dati ede a gei enke sama be wei en kaba. En na kande fu di a kleur fu a susu de so meke a gei enke den wei en ye. Mi denki wan pikin kofi kai na en tapu tu. En den flaka di i e si na ape, ya so i ná o poi wasi den puu ye. Dus a pikin baala fi i e tan ini Europa? A mi pai gi en fu a gwe na ape. Tuu? Mi sabi ete di mi be yeepi en di a be go a sikoo, di a be de a Saanan ya. Mi yeepi en vanaf eerste, tweede, derde klas fu middelbare school te enke a go a universiteit. I si fa mi e wei den sowtu koosi ya, a fu di mi á wani meke sama sabi taki mi gudu to. A wan gaan bedrijf. No, mi si taki yu a wan gudu man. Efu mi opo mi mofu nownow bigin e du sani meke sama sabi taki mi gudu, da enke fuuta sa lepi den uman o gwe kai a mi tapu. I ná e krab. Mi á wani a sani de. A yu. Yu wan mi wani. Mi á lobi den koosi san yu e wei ye. A peti fi i seefi gaandi. A sani san mi du ya a camouflage tootyi. I sabi fa a sani de, wisiman seefi kan kon a mi baka. Den uman sabi den man seefi o gwe lon a mi baka. Mi á wani problem. Efu den sabi a moni san mi abi a bank to. A yapo moi. A moi ya, i lobi en? Eeye, a wan ya mi lobi en. Fa mi kan si i? Ma yu e si mi kaba to. No, a sani san mi bedoel na, u abi fu miti to. I sabi fa tu sama e go miti a peesi to. Ya sabi no? Da a so wan fasi mi kan de zeker taki yu a mi uman to. I sabi san? Wakiti mi na ape ondoo a manyan bon. A wan se de na a woyo na ape. Na ape mi mu kon miti i? Eeye. I sabi omen sama e pasa na ape? Of ne i e bedoel neti yu? Ma oké, mi sabi wan hotel a ini a buurt ya to. Den abi ala sani, efu i go a ini wan fu den kambaa fu den to. Airco, telefisi, kai kon. Dus a e druk ye, yu abi fu go a fesi, da i reserveer wan kambaa. Da mi anga i kan go miti anda. Wo teke short time. Bika vakantie ganga seefi kan go yuu peesi na ape. Mi mu pai gi 1 yuu langa of 3 yuu langa? Mi o teke a 3 yuu langa wan, bika te u mu kaba fu du a sani, mi kindi mi e beifi. Tootyi, ma yee mi bun. Kon miti mi na ape no. Bakadati da u sa si. Mi o go bigin wasi now ye. Dus mi á mu go bigin pai ete. Oké, oké. Wakiti mi na ape. Wei a koto ya te yu e kon ye. Da a opo namo mi o opo en go a tapu. Dus yu á lobi san mi wei? No, a hii stijl mi lobi, a blues seefi tu. Da mi kan toosi mi ana makkelijk go a ini se hali a beha puu. A no, no, ya be bigin go ye. San i wani mi tyai kon gi i na ape? San i wani? Te mi kon da u sa taki baa. Bigin go, mi ná o kon moo ye. Oké, mi o bigin go. Te mi go a osu da mi o nyan bun to. Mi o meke moi papa nyan. Mi mu daai kon baka fosi mi omu kon. San yu e feele yu omu so? A ná o sabi. Ha! Bakaten u meke bunbun kennis a ini a hotel pe u o go anda to. Yu o lobi mi. Iseefi o taigi mi baka. Yu o moo verliefd. Tootyi, tootyi yo. Efu u wooko makandaa to, da sani ná o pasa anga u. Ma mi á sabi san o pasa. Ee, u a taanga man ye, san kan pasa? Fighters, no! Violet! Papa! Go ye, go! Frozen! Yeah! Bob! Ai let. Mama, luku ya, mi fende a remote. Wan remote? I remote du andi? I robot. Head yo, Mister Long John, suffer head yo. L-O-N-G, Longi, Longi. J-O-H-N, Johnny, Johnny. Head yo, Mister Long John, suffer head yo. L-O-N-G, Longi, Longi. J-O-H-N. Hello. Now pasi i doo ya? Hello, mi denki a be o kon. Ehe. I moi ye. Hello, mi denki a be o kon. Luku fa i moi. Mi ná o taki en so. Hello, fa i go anga i? Luku fa i moi tide. Long John, L-O-N-G, Longi, Longi, J-O-H-N, Johnny, Johnny, H-E-A-D, head yo, Mister Long John, suffer head yo, L-O-N-G, Longi, Longi. A nunu e bei. Ah, Papa Pi. A nunu. Papa Pi. Andi se i taampu a yuu wataa doo mi? I taampu se e tyongo kuma wan lendeman pau. Andi i ta tuwetue woyo da so? Mi e luku efu mi be kan bow wan mall ya. Na anda, wan moi mall. Mi wani bigin anda, hali en kon ya seeka en so. Wan moi gaan mall mi wani bow. Anga winsi tu dii verdieping. A posi ya so na wan bun posi fu bow so wan sani. Kee, i ke bow wan mall baa. A di sundyuka mi a de. Efu i be abi wan business fusutan enke mi, i be o go e si den sani fosi i be opo a bedrijf. Legede. Legede hendi de. San na, fa i bedoel? Mi si taa mi a sondi u lei. Di sondi di i taki de, no, na so den business u mi ta taki. U ta kai en balance of trade laissez-faire. A Ingi ku Faansi mi da en, bebe, wakti, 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 be mi da di Latijn wantu. U gu mi tai som. Wantu Faansi baka be ta kai en pula hu hulu hu. Pala po hulu san? Hulu hu. I busubu tai buka bunu. Hulu hu. Ye ya, meke mi taigi i a sani ya ye, Papa Pi. Meke mi taigi i fosi taa sama kon taigi i anga ala den nonsens san ye taki ya. Ná wan sama sabi den sani san ye kai ya. Wan dei sikowtu o kon kisi i, da den o sooto i. Mi sa den sondi aki u di mi hulu go liba. Pe i go? Bika noiti te i si Albina. Kon u á taki fu Nickerie. Da i kon taigi mi taki i reizen. Oiti i go a ini wan plane, oiti i kee a ini wan plane. We a nunu en be u, ei koku Ingisi a mi liba. Mi ta maki sai ku en buta mi basu futu. Hollands o, gbeigbe mi o ta naki ku en. No, na koku Faansi a mi liba yo mi. Bika na o kii mi o kii. Now fosi mi e si fu saide meke den yaki i puu fu a keliki osu fu den. A fu di na soso nonsens e komoto fu a mofu fi i. Fu dati ede meke den yaki i. Da i e kon ya e taki, i e taki Latijn hulu hulu, bile hulu hulu. A ini sowtu woordenboek i kan fende a woord hulu hu, eh? A di kuneni, a Ingisi den ta taki, I take my leave. Hen da mi nangwe. Buliki taa o bow mall o. Laissez-faire. Wan oto Faansi wan di de. Ya mu taki mi á bali i ye. Wan fu den dei ya yu o dede. A den wowtu fu den baka o kii yu. San meke a pikin á kon ya ete? Sabi o langa mi de ya kaba? Head yo, Mister Long John, suffer head yo. L-O-N-G. Andi, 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 andi? Oi. Ai baa. Woi. U komoto go, u komoto go. U doo u osu kaa. Andi? Wa u kule moo. A kiin u ta libi no? Ai. Di neki. We, fa andi be u be ta kule so? Andi be de a unu baka? Sama be de a u baka? Gadu. Fa andi be u kule gbegbelu pasa mi? Oo, u mbei wan bet. U be tyai san be o doo aki kuma eerste. U be ta fii a ku unu seei. Gadu, hedi kamian man ná o hii a Saanan so. Gadu, wan buliki ta kule, noo di oto buliki tei ne en baka. Hen u buta mi, mi faaka unu. I be ta kule kpom, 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 mi fatu sondee ta kule gbugbulu, gbugbulu, gbugbulu. A mbei kule a u baka. Ya sa fa mbei ta kule. Mi ninga taa den be ta kon kii unu. Ma ke dede. Ee, be u go a den du en. Kon aki. Boon saku. Boon saku. Tosi go gogo. Ai baa. Mi nango mi a mi bunbun kamian. Nownow mi wei te mi o toona go mi a mi pisi. Ninga taa sembe bi de a de baka, u kon kii de. Mi so wan gaan womi u di liyo. En de buta kule. Anu nuebe. We, i de aki ta luku fa yu o bow di molu eti o. We no, e fasi san mi si i sidon ta du mi aki o, mi no, ná wan pikin molu yu o bow di baa, ma wan hii foto, bika di molu aki no o bigi kuma boonsu weiki. Ah, Papa Pi, san meke i ná e waka pasa da i go a yu osu? Dus i wani taigi mi taki ala san sama o du a ini a kondee ya, i mu sabi fini fini san na en? Nono baa, a wan apu ya, ná nyan mi. San meke i e stop fu kon bemui a ini sani fu mi? Na ligei so di baa, a mi pisi mi nango e. Oke, en yu, pe i dati e komoto na a yuu fu a neti ya? Anu nuebe mi komoto a Ugu pisi. Oho, i be de a Ugu osu? Ai. O. We andi? O, da a de a osu? Mi be komoto a wan lobi u mi pisi, en mi taa mi o go luku Ugu man saide. Den taki taa, hen ku i muyee mi di be kon luku en na ande, den o go a foto, di i muyee mi den kai Tooci. San mi yee i taki? Ai, ya yee no. Hen Tiyo we i si a be kon tei. Bika a o toow. Di wikenti aki no Tooci o toow. Fa i si mi be nango luku Uju de, di muyee mi de we i si mi be nango tu en woyo dai. Ma en. Gadu. Oke, oke, mi o go a mi osu, u o miti tamaa. We a Neimer, mi nango e. Siibi switi ye. Kon miti mi na ape no. Bakadati da u si asi. Mi o go bigin wasi now ye. Tooci o. San pasa? Tooci, Tooci o. Tooci, Tooci, my girlfriend o. Tooci, Tooci don disappoint me o. Wakti mi na ape ondoo, a man ya bon. All the cloth wey I buy for am, Tooci. All my money wey I dash am o, Tooci. I no know say she be fake lover o, Tooci. Tooci don break my heart o, Tooci. Tooci o, Tooci, Tooci o, Tooci, Tooci, my girlfriend o, Tooci. Tooci don disappoint me o, Tooci. All the cloth wey I buy for am, Tooci. All my money wey I dash am o, Tooci. I no know say she be fake lover o, Tooci. Tooci don break my heart o, Tooci. Tooci o, Tooci, Tooci o, Tooci. Gadu, andi se i wopo kon miti. Oke, sorry, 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 yee, fa na mi seefi wani. Sowtu sorry, sowtu sorry? Sorry, sorry, baala, ya abi leti, ya abi leti. San meke i ligei so? Ei man, san i du, san i du a man kii wan? Baala, efu a feti i wani feti, da meke u feti meke a sani kaba. Mi be denki a be moo nyoni. Taampu no, du wan feti. Taampu. Mi o kii a man ya o. Holi mi. Ya mu kii en, Anu Nuebe. Disi en, Anu Nuebe, ná kii en. U diipi, u diipi, diipi meke mi klaar. Baala, mati, fika Anu Nuebe. A sabi san i taki, a so a de fi en kaba, fika en, fika en, i yee mi, ná go feti anga en, no, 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 no. Hoi se, di baa, kole la mi taa, hoi se. Mi ná e taki, mi gi a man sorry a wani. Oh, baala, fika a sani, kon fika a sani, ye. Kon no, kon mi luku, kon fika a sani ya. Anu Nuebe, a yu e du a sani ya o. Luku san mi o meke anga yu. Oke, a pasi frei. Ya kon miti mi. Efu den man ya be de ya tu. Anu Nuebe, kule kon a i taki mi de o pati. Wan mu oli mi, fika mi, fika mi, fika mi. Dus wan mu meke mi fu mi. Waka go go. Fele. Anga mi e taki so. Mi o naki booko ala den tifi a ini i mofu. Mi o banda i te i kaka doti ya. Tapa i buka wa, wa sa du so di wo mi de. Wan mu oli mi, wan mu oli mi. Kole la u begi, u begi di baa. Na fo mi, u begi, u begi. Yanga, yanga di. Anu Nuebe de pii baa. I da gani ya, ya u sa feti kwa wali. Feti anga en, meke mi fo mi. Dus i taampu na pete, i taampu na pete, wan mu losi, losi mi. A denki mi feele. Booko i neki. San i taki? San yu o poi du? Booko a neki. Mi neki yu o booko. Mi neki yu o booko. Tu fi i ná o poi feti anga mi. taa te i de Gadu begi. Waka moi moi, na meke u feti a feti. Efu wan be holi mi. Efu wan be holi mi. Yu, mi sabi taki i á sabi sama. Yu á feti, da i kon feti no. I de enke sama e holi. Te na i holi. Yu a soso boto. Wo mi si di mi de sinki yu, hen hati kamian, yu wan di aki bikule gaandu e. Na, na go, na go, anta du i. I si di hati mi di kamian fi en o. Sanga no mi e bei. Wo mi da bi o kaba ku. Mani wan sani fu diingi, ke u gwe. Dati u mu go du. Oh, den baala ya kolo kon holi mi e bigin a sabi o meke anga mi. U be abi u tapa yo, mi bika e u be meke taa u be o yeepi feti no sen a be o da u. Hopo a be o taa hopo u. I sabi san? Meke u bigin gwe fosi a achteruit kon teke u ya ye, kon gwe, kon gwe. A gei ke ai kon ye. No, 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 anta kon, anta kon, kule, kule. Kon pe ye go, yu a wan gaan buliki. I mu begi Gadu taki mi anga yu á miti baka. Tuu no. Den gaanpikin fi i ya o maku de. We tene buuku a gogo, ya ta boo e o mi. Ya ta boo. A ta wooko taanga te yu o ninga taa. Te a kisi di moni a osu bai dya i ku wagi wanten. So uman da taki en seei. Tene buuku, u soso i ta wooko taki i seei. Mi nái booko mi ede anga osu ye. Mi dda bow mi osu gi mi kaba. Ma gi a wagi, mi e wakiti a yuu fu Gadu ye. A di yu Gadu ta wakiti a o mi no seeka fi wakiti. U te u kanda nanga palem wi de go, den i tene buuku de bi a wakiti Gadu yu. I ná si taki a wooko ai wooko taanga fu a seeka en libi? Na a fasi fa ai wooko taanga meke we kisi moo ipi klanti o. A u na wan enkii bedrijf a ini a kondee ya, san e meke moi meubel gi den sama fu den poti a ini den osu ini. A universiteit a go leli a tembeman wooko ya ye. Da pai buka. Un da kai nanga universiteit o too tembeman. Ya be sabi? A kowowni wan dreigi a man ye, a mi mati de na ape. Enke fa a goon de. Efu den koti a tee fu a kaw puu, na Gadu o go e wai den masikita puu fu en sikin gi en. Andi we, a be sa o koti. I denki mi á sabi sani tu? O mi de sembe aki, un ta law mi ku de fanfu mi. Mi e kisi gaan sikoo we, ma Saamaka tongo ná o ta taki en so. Te i woyo booko, no i yesi ku i musu hen ta toon di woyo. Bika kude yu o ta waka ta lontu goo liba fi i sana a se i nango. Wakti, wakti, wakti. Be mi kon a dendu, i sondi a nono e be taki de. Hen u ta kai spreekwoord. Spreek andi? Woord. Hen da e fasi fa den bakaa ta koti odo. Wan sondi kuma kontu no di de yo. A de fi kon yeepi mi. Baala, yu go da i go teke wan medaille fu di corrigeer mi, bika i sabi a sani bun moo mi. Baka foo. Ai, baa, koni moo mi. Bowtu, flerko. A sabi sani moo mi. Sama o bai wan sani fu nyan? Den sembe hangi a taki unu no bai sondi boo nyan baa. Ma ko, di a sani be e pasa so. A bun taki i kon, bika angii be e kii mi. Kon aki mma. Tene buuku pusa komoto de, mma buta i soni aki. Kon tan a fasi aki o mi sa den sumee faan di muyee liba. Gadu a kendi eti. Fu omen i wani? Gi wan bowtu fu 10 SRD. 10 SRD, oké. Da mi tu pisi u 20 SRD. Gadu. A be sa ku i ta tyubi moni no? Ai, aki mi ta buta moni nka. 20 SRD. Be Be mi langa en den mma. U toon wan gaan pisi den. Be mi luku i moni da i e bika so sembe kon falisi moni de tapaka. Aki e kuma bunbun soni, ma luku en bunu e. Luku aki. Papa Pii sa tei wan pisi. Ya no i di sa da mi. Papa Pii de seika taki na a bai wan pisi. A man ya no mi o bai. Baby. Fa i taki mi lobi. Sende tu pisi gi mi ya. A taa fi i di sa tu bowtu den. Da a o kosti 20 SRD. A taa tu bowtu no a o kon 20 kolu. Frow, mi e taki fi i fika tu pisi gi mi, da i e suku 20 SRD. A taa fi i buta 20, akisi moni. Mi lobi, disi a business ya, 20 SRD i mu pai. Amaka. A taa disi business, i musu paka 20 kolu. Dus efu mi á langa moni gi i, da i ná o gi mi sani fu nyan? Den sembe, mi na bosikopu man e. Den bowtu san i boli a ini a kuku fu mi. Ai baa, wan kobu yaki, ma den wan bowtu. Ee mi bi da i no mi bi o den tu. Ma ee sita, ee den tu bowtu. No i moni di i bi boli e kan ya ombee en moo, no i go ku i sonti ye mma. Mi lobi, disi a business, gi mi 20 SRD, mi e gi i tu bowtu. I taampu de ta luku en dun kuma babu, no mi paka di mu ye. Amaka. Dus fa i du na ape a gwe ye gwe tu, i ná e fika ná wan sani gi mi. I feegete taki mi a yu man. Soso i kan nyan i soni di mu ye ya a moni. Ma go fi ye an taa moni moo so. Papa Pii, tapu i mofu man, ye bemui a ini wan sani san ná abi fu du anga yu ye. Disi a ná wan pikin sani ye. Gaan soni di no? Eeye, dus ya mu bemui. Te mi anga mi uman e taki, noiti mi kon bemui anga yu anga yu uman sani. Mu ye fi i da mu ye omi omi, mi ku i da mati o. Da yu e siibi anga en now. Di i da kai di a kete naki a ma gbaw gbaw gbaw, ya tan bei moni o, ei, kedi bowtu, paka di moni. We, omen i dati bai, Papa Pii? Mi baala, omen i dati bai? Tu pisi mi bai, 20 kolu. Gi mi wan fu den bowtu. Legede wan o de da omi. Ei mi ke mi ta nyan en, ei mi ke mi ta tyai en go a osu. Gi mi wan fu den bowtu ye, mi dati angii e kii mi, fika Papa Pii. Of i wani kon pee Amaka gi mi ya fu di ai akisi mi moni. We, da ai akisi mi moni tu no. Mi uman dati wani moni. Kande na a moni seefi wani tu. Mi piki Papa Pii be a tei wan u den bowtu kaa. Mi yee ya. Mi sa puu en ne en daai. Bigi, gi mi ke mi nyan wan pisi, a tu pisi taki bai tu, pe a taawan de? Undi u de? Pe a taa bowtu de? Mi piki taa mi abi di de no. A bai tu wan da mi. We, pe a wan fi i de, Papa Pii? Di i mu yee bi taa fi i bi bai, i bi kee u. Now a wooko u de, u sidon ya, pe wan sani kon meke u nyan. Fa go? Meke u á kwali ye. Fa u ta fa? No, mi si taki a kwali i wani fu u kwali. Da du kuma ya hii a moni, a mi be ya bai wan. A mi be ya kan en taa te i go a osu now yu o baki en. No, no, hangi kisi i te i tooto. A sani de pasa kaba, fika a sani de. I sabi taa ki mi ta wooko, a i si ala i musu dani kon suku aki. Luku ye, wani du moeilijk, opo gwe komoto ya. Wan pikin pisi bowtu mi akisi a bia ya, da i wani kii mi. Mi e taki anga mi uman ye bemui, mi e taki anga bia ya ye bemui. Ba, den bifo a nyan. Musu den no. Langa en den. Ba, luku, bigi, gi mi ya, gi mi ya, gi mi ya, gi mi ya, mi á poi wakti, angii e kii mi. Gi mi a sani ya, gi mi ya. Beibi, beibi u mi. I soni aki hen u ta kai ganiya bowtu. I si da kaw mbeti, hagu mbeti, windi aki, guluntu, sofu fi i bebe. Bebe i soni di i ke bebe, nyan i soni di i ke nyan. Mi tyai kon aki u mu powe mu yee mi. Na a flerke ya mi lobi ye. Beibi, hen no i ke no. Ee, mi lobi ye. Mi lobi te we kon nyan ya makandaa ye. Gi mi a pisi ya, gi mi a pisi ya. Nyan mma nyan. I man no á ta tyai kon nyan a den dii kamini aki. Te u komoto aki to, no wo go a i pisi go naki wan lasiti soni. Mi be sabi so. Amaka, Amaka. Beibi, beibi, Amaka, ai kai yu ana so. Oho, sorry, den baala ya, fa ai gwe anga u? Ai go moi? Den be e taigi mi, ma mi á be wani biibi. Luku fa i baasa mi uman holi baa. En yu, Amaka, luku i gi mi. Oti tyai yu kon nyan. Da i sidon ya so netjes e feti anga wan bowtu fu wan foo. Luku, luku wan hii peeti kaw we nyan. I sabi olanga mi á nyan wan kaw? A fu dati ede ye kon fatu so. Da we saka en anga wan moi switi sofu. Ye luku a uman fi i bun ye. We nyan, we diingi, we lafu. Amaka, ai switi gi i, a ná switi gi i no? Okei. Yu, Oji. Ha. Mi á be wani biibi di den be e taigi mi ye. Mi be lobi fu taki a ná tuu. Di fu tu leisi den kon baka, mi taki a ná tuu. San ye tapu i fesi? A ná gewoon so i be sidon nyanyan? Losi a sani. A nunu e be a yu. Ya mu kai a nen fu mi. Beha seefi ya weli. Luku mi bun ye. Dus a yu a mi uman. Mi man. Yu man? Dus now mi a yu man. We, ya abi leti ye. A kon kon ya fu membee a sani san a be mu bestel wan sani gi mi na. Oh, ye. Den sama san e koti a podosi. Fanafu tide a man fi i, dati a Oji ye. Mi lobi, ná du so ye. A ná wani be wani en no. Mi e begi, ná wan sani ya be. Ye saka a doti gi Yesus of mi? A ná a sani san ye denki be pasa ya ye. Bika mi á santa so. Akisi en efu i wani kan akisi en. Mi be taigi taki mi be o bigin anga wan apodosi business to. Ye. A ya so u kon fu taki apodosi toli to. Da u taki a toli. Dus a ya u kon e du sani. Anga wan hii afu foo. Anga moi switi kaw meti. A so u e taki apodosi business toli. Amaka, mi lobi, mi o meke en moo makkelijk gi i ye. Yu anga Oji, U kan sidon rustig nyan den sani san u e nyan na ape. Yu e bigin abi a pai moni. Mi o daai go baka a mi osu. Ma nai, a yu uman baala, ná lei so. Mi sabi taki a mi uman ye. Ala leisi te mi e akisi en, ai taigi mi taki a ná tuu. We, unseefi si a ná tuu tide. Ma na a padosi a be mu go bestel gi mi, a dati mi be kon membee en. Yu á be poi sende a bosikopu gi en? Mi weli kaba. Mi ná o teke a sani ya moo ye. A ná tuu ya, a ná tuu. San a ná tuu? A ná tuu? Oo. Mi á taigi taki a bigin suku wan tasi, da i lai den sani fi i ye, i mu gwe komoto ya ye. Oli a pikin muyee, enke a be mu si a sani ya, go taampu anda. A lei sama e lei gi mi. Dus a wan taa sama i mu go leni moni fi i bigin a podosii business. Dus mi á poi yeepi i. Mi á taki dati yu á poi du en, ma yu á be druk toch. Go a sitaati ye, frow. Mi á be druk te yu e sidon ini a restaurant anga man. A fu di yu á sabi den sama san e koti a podosii, ne meke mi go akisi en efu a yeepi mi. Oke, pak den tasi fi i, da i go na en osu meke a yeepi i anga den business fi i. Noiti mi siibi anga en. Luku a man san i go teke. Luku ogii. Ogii san e waka e koli den uman. Da now yu e fika mi fu go de anga sowtu bia de. Mi e wooko taanga fu e solugu i, ala san mi e du gi i, ná wan sani ná e faata i. Mi á siibi anga en. A de fi i kon koli mi, yu e bigin a fasi fa u sidon na ape, da mi sabi kaba taki yu anga en na te de ali u e du sani. Ma noiti mi waka gi i. Yu o meke mi naki i. Mi anga en ná a ná wan sani. A yu da i mu go koli. Go a doose, go a doose, go a doose. Frow, mi taki waka. Waka, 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 waka. Mi á taigi i taki mi á go du ná wan sani, mi á mag go poti a bestelling. Pasa go a ini se anga pikin fu mi. Go a ini se. Snel. A akisi mi go akisi en fu di anga den sama san e koti a podosii de bun. Frow, mi taki pasa go a odi. Ma mi anga en, u á be taki taa sani, den e lei gi mi. Amaka, pasa, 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 pasa go a pisi. I ke mi ku muyee kisi tu bio. Anda i siki a di so di i ta du aki. Mi sa i nungu kulai. Dus fa i kon aki? No, i libi mi ku muyee kon kopoyo. Ambe ya man da wantu pikin mi kon kai mi be mi yee ya mi pasa. Pikin nenge fu kon kai yu. A dati yu abi fu taki. A fi i ede, a fi i ede meke a man fu mi ya gi mi. Odi, a yu du ye. Ya sabi taa mi da wan gaan kabiten. I ke mi lasi i posisi u mi o. Mi o lasi en fi i ede. No, noiti moo mi musu si ya mi woso e. I ná o poi du so wan sani. A ná i be lon kon a mi taki mi be switi. Ya bi bunbun manu, sembe man da i fi go waka den. Kon aki moo no. Yu o si. Taki e go a keliki. Ya wan lagi sani, Gadu mu sitaafu i. Yu o si san o pasa anga i ye. A wisi u wasi man koli mi. San mi o du, mi lasi a bunbun man fu mi. Gadu mu sitaafu i ye, yu didibii yu. Oh, Gadu. San mi o du now? A man fu mi poti mi a sitaati, fa mi kan du so fu waka gi en? A koli odi be e koli mi. Now a taki a á wani mi. Odi sabi taki fa a lobi mi. San mi o taigi den sama fu mi? Oh, a don sani san mi du ya mi á poi taigi den. San mi o du now, Gadu? Fa mi o du libi sondee a pikin fu mi? Fa? Fa mi kan du so taki wan taa man kon koli mi? Gadu gi mi paadon.